Pini kasing rai ke je ni tum dak state government kan kachekoi tanglo je PGR along ke do atum ban ke thangle nangi polo laso ka thangle pang kan repetition pilo party ke thom alaso party ke thom bangke bang kora ini lapen 74 lapen ke 243 bangrom pen 339 atom Guwahati High Court along single bench lapen division bench pen case pilo laso ke pen apisi Guwahati High Court bang division bench pen je principal secretary eviction order laso eviction order bang ke suspended je eviction uni laso te invensi nitum panang pulo original documents nang pinangji Karbiang Autonomous Council pen notification dan itu melong ke original documents avete ta posi ethi government ke original documents pipe pelong te lake bharia crime pene xerox copy pen kipi pene photo state pen ke lake hala lo long masi do lake bharia crime lasini to paribom lo Karbiang Autonomous Council pen bahini fansi toil inoken Dr. Dhom Singh Teron inura bangke Elvin Teron akai la bahini fansi piridam si silo long ka 14 days pitu damlo original documents long letter lo la pen ke full ondonanta 15 days toilo je original gazette notification ave long letter lo la so long letter ta join ni pen je ni tum ko high court fan ni tum pilong letter lo lalo sita me pini ke chopera e banke subjudice ko masi eviction da long letter lo kasi pini ke chopera e banke 339 da tum si hola da subjudice do ko pot bad baki din banke ako notice pinangi la soteng bensi PGR fanta notice pipo lapen VGR tum fanta notice pipo kasi pen lapen notice pipi pangcheng lake chekoilo sini e banke je tum Karbiang Autonomous Council pen da ko tarik phone ni kot khuli popot nitum da ko file thupo la so phi banke je alang tum ke chesong tum litsong long phara khai tum tame alang tum tame ko that alang tum tai si PIL case alang da PIL se ke to file thupo Guwahati High Court lo la si alang tum tarik phone ke kali de alang tum tarik chok thok si thai sai tum ke council pen ke tarik pho pen si file ko kusi ko cherai thulo la pen ke PGR VGR long ke do atuma fan trading license in than et nangi ko la so bang ke aprang ni tum nikan si aprang si e tum ke in than lab lo la pen ke non jong si nani dolang pulote la ta in than thupo la lo la pen ke government institution ke do an tame la PGR VGR long tame je nitum along ka prexi terek pon thupo la so 15 days ang bong nitum long le lang po nane na PGR long thana ke state government subject la state government PDCL pen thana bangke latum state government pen chepon po sita der chat po thana bangke men ki unire po baki nitum 15 days ang bong long le ri po la 15 days ang bong long le long tang lo pulong te nitum tame hola dat ladak office mukha irrigation office do school do Angonwadi center do lai tame nitum hala puanat katerek je phan isi bange soil conservation along le philang pilong do pulo la penisi ke gar high school along le do pupo dak sigi nitum ke ponji phan katerek je phan si pini cherai pon la pen ke government land along ke do in crosser mukha kacherai tum longle lahai tame tum je konana nama identify kuripo je government along le kacherai atuma fan itum 15 days ang bong pen notice pipo la notice pipo na la tum fan itum thaule po prapjin ben kathele kerai bangke je ite notice ke pivek na ki 18(2) Assam Land Act regulation 86 ating pen 18(2) ating pen si itum 15 days notice pinanggi la so ating pen si
itum notice bangke pipo laben prabji na bangke notice pielo aprang lahai iletum lahai lamki lahai abeko lahai chathan chimung meko abangke dak bukulia irrigation along bangke nitum notice pielo laben pini cheperailo dak ada ke non bihu ki jutpen Januari bihu ki jutpen dak bangke thagle pole pusi ini cheperail lansi pini ke kachuperai theke bangke lancol Bijar long kito atum open ali pulo long le ka along prek lang si pon poplo tela so bihari tu mada dalam kali polima sekali pon kali government institution nang tela so bihari tu man mangke kadang long e padulong nilo lagali non bangke la so bang bijar long kido government institution pani than bangke irrigation office la pen gangon badi center la pen schools am khada do malai bangke ni tumada pen terek ponpo kusi pinie bangke cherailo ete non bangke hoda bangke holada la 339 repetitioner atum bangke lake principal secretary eviction order report narak suspend ya tamasi la tum bangke thali une delo la si babaki bangke ako notice piya fan PGR notice le belek pipo la pen BGR notice ta belek pipo lake dongkam mukam revenue circle la pen ke that colony revenue circle pensi people Dikson ke dikona farman do sar la apor ke bi ke la tuma laino la non 15 days 15 days ang bong na tum dak pen terek no te take 18 two ateng pen rules hai rules 18 two ateng pen lake itum 15 days apor pibek nangi more salong ke do tum ban ke lake 30 days pinangi sita la PGR BGR ba government land la government hadi la government along le along kacarai tu man ke lake 15 days angbong si la tum cheterek na ko Sabenda iselam pula nini tawa pa la Facebook pe ne long ke klang la so PGR pe ne la so alo pe ne ke klang sa apang la khajana ke pi alo pe ne pusam pa ne la hai ke non ke court rasi submit hoithe moi ta kham lo ye tum government pen ki PG a documents ke lake affidavit bang ke government pen ki PG la so affidavit lo a documents lo amkha bang ke lake duplicate pilong le xerox pilong le la hai ke pura authentic nang ji la pen ke ekdom counter sign do nang ji la pen si pilong ji opete bhari crime lo itum si chingnang bola ke Tanda pini ke ekdom positif lo la ka do namara